Gitu aja. Ngopi kali ya biar seger. Ini batu, pesenin gue dah. Pak Haji Boim, Ya, kopi satu. Nah, dari kamu. Tapi satu, koret sih lo. Tiga. Oh iya, Yang dua jangan terlalu manis. Bentar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jelek aja. Woi, Nih gue bawa Yono yang pernah gue ceritain. Ada apaan sih, Boy? Bukan urusan lu pada. Bukan urusan lu. Bang, saya nggak banting harga. Saya jualan berdasarkan syariat. Syariat. Alafu, Ana memang orang baru di sini. Tapi Ana dengar bawa-bawa soal syariat. Alafu, antum lulusan pesantren mana? Eh, udah cocok. Diem, urusan. Lah, tidak bisa, Bang Afoy. Ini sudah membawa-bawa soal syariat. Antum tahu, Bang Afoy ini lulusan pesantren. Dia paham betul soal syariat. Eh, Ruk, kau nggak bisa nggak sih? Kamu tuh diem dulu. Tahu, ngocos aja lu. Kamu tuh belum ngerti masalahnya. Kenapa? Ana bela Bang Afoy. Jangan sosok ikut campur. Leh, kamu belum ngerti masalahnya. Woi. Antum. Ngapa lu jadi pada berantem? Eh, lu gue ingetin lagi ya. Lu kalau mau masih dagang di sini, lu jangan banting-banting harga ya. Kalau lu masih dagang kayak gini, gue gulung. Warung lu juga gua gulung. Gue gulung. Gue golong. Sudah. Sabar, sabar. Inna Allah ma'as sabirin. Bukannya sebaiknya kita dengerin dulu penjelasan dari Pak Yusuf? Mungkin aja. Ah, gue udah dengar, gue paham. Yang jelas, ini peraturan pasar. Masya Allah. Di luar perkiraan anak antum benar-benar manusia yang sangat berwibawa. Pak, maafin ya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boy. Bang Afoy. Bang Afoy udah dari apoteknya? Teh Wianti teh hamil ya? Bang Afoy. Bang Afoy udah dari apoteknya? Teh Wianti teh hamil ya? Iya. Gua ke depan dulu. Bang Apoy, ih, sombong sekarang mah. Biasa. No, dikejar fans. Saya boleh ikut, ah? Wah, luar biasa sekali Pak Duryo. Untuk seminar kali ini sifatnya tertutup. Saya jadi tidak bisa mengajak orang luar. Oh, saya ikut ke depan saja kok. Mau beli pakannya burung nih loh, habis. Oh. Mohon maaf Pak Duryo, bensin motor saya habis. Iya. Ya, gimana sih? Punya motor aja kagak kuat beliin bensin. Ayah. Mau ngasih motivasi orang lain kok. Beli bensin aja ora punya dit. Luar biasa kepiye ini. Eh. Oh, eh. Muka lu ditekuk gitu aja. Ngopi kali ya biar seger. Ini batu, pesenin gue dah. Pak Haji Boim, Ya, kopi satu. Nah, dari kamu. Tapi Satu, koret sih lu. 3. Oh iya. Yang 2 jangan terlalu manis. Bentar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jelek aja lu. Boy, nih gue bawa Yono yang kemarin gue ceritain. Yono bang. Apa ya? Jadi gini aja, lu aja deh langsung ke Bu Rosma ya. Lah, lu nggak ikut? Gue malas ada lewat situ tuh. Ada bocah itu tuh. Iya, ngerti gue. Yaudah, kalau gitu gue kesana dulu ya. Ya, duluan ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Hati-hati ya. Bang. Paman. Kenapa? Paman yakin kita masih bisa bertahan di sini? Iya. Kenapa? Paman nggak takut? Kamu takut? Nggak ada yang perlu kita takutin. Kita cuma perlu takut satu. Sama Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei Pak, silakan duduk. Iya Bu, makasih. Gimana? Hah? Ini Bu, Pak Yono yang saya ceritakan kemarin. Oh iya. Ini Bu, ini proposal saya. Di situ udah ada semua item-item produk lengkap dengan perincian harganya. Tapi ini sudah ada sertifikasi halal? Ada, Bu. Ya sudah kalau begitu, saya pelajari dulu ya. Baik, Bu. Ya udah kalau gitu kita pamit dulu ya, Bu ya. Iya. Makasih banyak, Bu. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini kopinya, silakan. Alhamdulillah. Iya, makasih. Makasih, Pak Ibrahim, berkah. Masih aja gayanya. Kan seger kan? Lah. Iya, Poy. Ya. Emang kamu yakin yang dilakuin sama Pak Yusuf itu salah? Masalahnya banyak yang protes, Ang. Setahu saya, Poy, waktu kita di pesantren teh nggak pernah detil gitu belajar kitab tentang perdagangan teh. Maksud lo? Ya kali aja, Poy, apa yang dilakuin Pak Yusuf itu nggak salah. Kamu bisa ngomong gitu? Gini, tadi pagi kita habis sholat, ketemu sama Pak Yusuf ya. Terus kita ngobrol deh. Terus? Iya, Poy. Pak Yusuf itu ngejelasin ke kita. Dan penjelasannya itu masuk akal, Poy. Dan Pak Yusuf bilang, apa yang dilakuin dia itu sama dengan apa yang diajarkan dengan Rasulullah. Cara Rasulullah berdagang seperti itu, Poy. Ang, gua nerapin di pasar ini sistem syariah. Semua harga gua atur sama. Kagak boleh ada yang lebih rendah harganya, lebih murah. Kagak ada. Adil. Yang lebih rendah, lebih murah itu curang. Lu bayangin aja, masuk pasar genjing kudu baca doa, sholat kudu jamaah. Salah gue di mana? Kalau menurut saya mah kamu teh nggak salah, Poy. Cuman alangkah lebih baiknya kan kalau kamu teh neliti dulu, dilihat lagi. Kali aja apa yang dilakuin sama Pak Yusuf itu bener. Salah. Dia ngerugiin orang. Bener dari mana? Duk, Cayu, Bulek pergi ke pasar dulu ya. Arah belanja apa toh, Bulek? Kae lho, bumbu dapur udah habis. Sama Bulek itu mau kulaan empon-empon buat bikin jamu tombo teko loro lunga. Wes ya. Saya toh, Bulek. Apa Yanti tak WA Mas Apoy aja ya? Oh ya wes, enggak apa-apa kalau kayak gitu. Tapi yang cepet, biar Bulek itu bisa gagi bikin. Ya? Oke, Bu. Makan yang banyak buat adik bayi. Jangan lupa WA. Enggak, Bule. Dah, mau balik. Ini gue nungguin, kita bawain rempah. Saya juga mau balik ah. Pulang.